Tere tulemast tagasi Eesti interneti päeva jälgima, aga enne kui me lähme oma viimase tänase diskussiooni juurde, siis on interneti sihtasutus meile ettevalmistanud interneti ilma teate ja kasutame võimalust, vaatame selle ära. Head televaatajad. Nagu ikka heidame nüüd pilgu järgmiste päevade ilmale, ehkki täna veidi teisiti. Viimased uuringud on näidanud, et kuigi vaatame igal õhtul ilmateadet, ei ole meie pilgud päeviti suunatud mitte taevasse, vaid hoopis ekraanile. Seetõttu räägime täna sellest, mis on meile tegelikult kõige olulisem. Siin on tänane interneti ilmateade. Nagu te näete, on Eestimaa endiselt kenasti internetiga kaetud ja siin ei ole oodata mingisuguseid muudatusi. Interneti leiab üles nii maal kui linnas, nii sooja kui külmaga, nii päeval kui öösel. Seda muidugi täpselt kuni viimase miili alguseni. Vaatame aga edasi. Tarkvara uuendustega kaasnevad uued ilmastikuolud on nii arvutites kui telefonides jätkuvalt ettearvamatud. Küpsiste saabumist ei pea te ka sel nädalal kartma, sadakunad alla, kust ja kuidas tahes. Uudiskirjade osas on oodata jätkuvat suviste kultuuriuudiste üleujutust nädala teises pooles seoses suve saabumisega. Nii et kultuurivaenulikel inimestel soovitame olla ettevaatlikud nii postkastis kui ka hüpik reklaamide ette sattudes. Mis puudutab riigi e-teenuseid, siis siin tasub olla ettevaatlik ja hea soovlik. Jääge rahulikuks ka siis, kui mitte miski ei toimi. Ja suunake oma klahvide klõbistamise energia sõpradele kirjutamisele. Seal juures hoidke aga kõik oma meeled valla, et te ikka tõesti oma sõbrale kirjutate ja mitte mõnele valekontole. Neidki on oodata ehkki üsna vähesel määral. Seoses vaktsiinivastaste infoliikumisega on selgi nädalal oodata internetis ja sotsiaalmeedias tuulisimaid päevi. Võib juhtuda, et ka kõige teadlikuma scrollimise juures võivad teie teele ette lipsata kummalised pseudoartiklid sõnavabadusest ja koroonaseotusest, mille või kellega iganes. Nii siis, hoidke ikka kainet meelt ja ärge avage kahtlaseid linke isegi siis, kui nad kutsuvad teid ostma 96%-lise allahindusega kullast jänest Soome miljardärilt, kes lubab teile ostukorral kaasa panna kogu oma päranduse. Internetis levivatest viirustest rääkides pean Kuulge, mis toimub? Ilma teade on olemas. Hallo, mida te teete seal? On küll. Lõpetage ära. Kaduge ära nüüd. Aitab! Nagu te näete, daamid ja härrad, siis televiisorites või internetis võib lugeda ja näha igasuguseid asju. Aga see ei tähenda, et tegemist oleks veel tõega. Et interneti kasutamisega turvaliselt hakkama saada, ei pea te teadma, mis ime asjad on GDPR, UX või ISP. Piisab täiesti kainest mõistusest ja turvalisest liiklemisest. Nii et head inimesed, nautige head interneti ilma. Homseni! Nii siis me saame minna oma tänase viimase kolmanda arutelu juurde ja me küsime, milline on interneti suveräänsuse seis täna ja tulevikus ja mitu interneti siis maailmas õigupoolest on või hakkab olema või peaks olema. Ja meil on kolm arutajat, Raul Rikk, riikliku küberturvalisuse juht. Tere! Tervist! Kadri Kaska NATO küberkaitsikeskusest. Tere! Tervist. Ja Linnar Viik, kelle kohta oli endiselt kirjas IT-visionär. Mulle meeldib, see tiitel on sinuga kaasas käinud küll mitu kümend aastat. Ja ei saa sellest lahti. Kas sa mõtlesid ise selle välja? Ma isegi oma kõige fantaasia küllasemas unenäos ei osanud ette näha, et selline tiitel saab minuga kaasas käima. Ja nüüd sa, kui kunagi on sinu riiklikud matused, siis öeldakse, et või sinu maja peale panakse silt. Siin elas ja töötas IT-visionär. Aitäh! Aga meil ongi muidugi visiooni teema. Ma tegelikult tahaks alustada olevikust. Ma ei tea, kelle käest ma küsin, aga see interneti selline nagu lugu või no, olemus või selline kultuuriline, ma ei tea, kirjeldus, eks ole, on see müüt selle ümber on see, et head inimesed tulid kokku ja lõid midagi, mis on täiesti vaba ja mis on unikaalne maailmas selles suhtes, et keegi ei oma teda, keegi ei valitse teda, keegi ei piira, ise teeme, ise vastutame ja igaüks saab olla siin nii nagu ta tahab. Ja see, eriti Ameerikas on see väga tugev nagu interneti selline identiteedi osa olnud.
kas see on tänapäeval veel nii või kas sellises nagu maailmas, kus me elame, kus internetis on igasugu tegelasi, kas see saab üldse niimoodi olla, et meil on mingi koht, mis on just kui nagu ise ja keegi nagu ei kontrolli teda? Kes tahab esimesena öelda jah või ei? No, ma võibolla kohe esimesena ei tahaks vastata, et ma tooks selle julgoleku või turvalisuse vaatemängu, et võibolla Linnar või siis Kadri räägivad sellest ilusest visioonist kõigepealt, et kuidas see internet, mis see algne idee oli, eks ju, internetil ja miks ta siis enam praegult ei ole? No kas ta ei ole või? Ma ei tea. Ei ole. Ei ole kindlasti enam. Ei ole ja see murrangu koht, esimene murrangu koht tegelikult toimus Ameerika Ühendriikides, kui interneti entusiastid kuskil 90 aastat teises pooles olid väga pettunud sellest, et äri ja e-kaubandus hakkas interneti kolima. Et ta ei olegi see koht, kus kohas me vabalt saame mõtteid vahetada, teadmust levitada, vaid hakkasid tekkima mingid e-poelaadsed asjad. Ja nad olid väga rahul sellega, kui möödunud aasta tuhande lõpus käis läbi selline esimene interneti mulli lõhkemine. Paras teile või? ja nad olid väga rahul sellega öelda, et just sellist interneti me tahamegi, mis oleks äri ja poliitika vaba. Mm-hmm. Ja seejärel koos selle järgmise kasvuga, koos täiendavalt inimeste juurde lisandumisega, teeninduste ja teenuste juurde lisandumisega, kuskil aastal 2005 oli see punkt, kui hakkasime tähele panema, et mitte ainult rahvusvahelistel interneti arengule pühendatud ja ÜRO eegiidial toimunud üritustel, vaid ka regiooniti valitsused hakkasid üha selgemalt väljendama oma huvi. Mitte ainult telekomi võrgus toimuvate vastu, vaid ka interneti talitluspidevuse tagamise vastu, kuna temast oli saanud juba mõnel määral nagu kriitilise infrastruktuuri osa. 2005 meenutame Eestis valdav enamus tulumaksudeklaratsioon esitati üle interneti. 2005 me olime ette valmistamas esimesi e-valimisi. See oli periood, kus kohas meie jaoks juba oli internet midagi enamat kui lihtsalt üks vaba maa, kus kohas kõik ringi tuiklesid. Praegusel hetkel aastal 2021 valdav enamus valitsuste ambitsioone on seotud interneti täiendava reguleerimise ja kontrollimisega ja ning samal ajal alles hakkab valitsustele kohale jõudma see, kui vähe nad selleks suutelised on. Aga kas on vähe või? Ma alatan ise oma ajakirjaniku karjääri sellest algusaegadest, kus räägite, et internet on üks selline vägev asi, et seda ükski diktaator kinni panna ei saa. Et see ongi selliseks tehtud, on ju, et kõik on vaba, kõik on võimalik. Et näidake mulle ainult, et ühest kohast paned kinni, 10 tuleb asemele. Täna me näeme, et väga hästi saab kinni panna. Saab riikides kinni panna, saab teenuseid kinni panna, saab inimesi kinni panna. Oli hetk, kui Türgi kohtusüsteem otsustas, et teatud Atatürki videote levitamise pärast peab kinni panema YouTube'i. Ja kohtuotsuse jõustumise hetkest alates, kui sa kirjutasid sinna ilusti youtube.com, siis tuli kohtuotsuse teade. Mm-hmm. Ega sellest inimesed siis Türgis YouTube'i vähem ei vaadanud. See oli lihtsalt üks väike pisikene illustratsioon selle kohta, et meil oli näiline hinnang selle kohta antud ja näiline otsus tehtud ja ka tehniliselt teostatud see blokeering teatud veebilehele või domeenile ligipääsuks, kui teenus ise toimis edasi. Ja ma arvan, et valitsuste ette kujutus selle kohta, kui palju nad suudavad kontrollida tegelikkuses internetis toimuvat või ette määrata seda, on olematu ja edukad valitsused, kelle hulka mina pean ka Eestit kuuluvaks, suudavad reageerida kiiresti. Et see võtmesõna on muutustele kiire reageerimine, valmisolek nendeks muutusteks ja valmisolek ka selleks, et midagi võib päris korralikult nässu minna. Aga ma arvan seda ka, et ei tasu eks ju tegelikult alahinnata ka valitsuste võimekust internetis toimuvat kontrollida. Eks ju läbi, kas või läbi interneti ühenduste registreerimise, kas või läbi nende blokeeringute, et me ju käitume muus valdkonnas, eks umbes samamoodi, et sa võid ju sõita autoga linna peal,
kui tal ei ole liikluskindlustust tehtud, aga kui sa vahele jääd, siis sind ootavad eks ju mingid karistused, mingid sanktsioonid ja riigi võimul on alati võimalus siis noh, seda menetleda. Et kui mõni autoritaarne režiim eks ju keelab ära vabas maailmas elementaarsed teenused, kas YouTube või mingisugune muu asi, Facebook, siis ta tegelikult, tal on ikkagi väga tugevad hoovad, kuidas seda jõustada või kontrollida. Jah, see ei ole loomulikult absoluutne, sa võid alla laadida, eks ju VPN-i saada, eks ju ühenduse, lõpuks saab ka seda kontrollida, lõpuks saab tulla, eks ju mingisugune julgeoleku politsei sulle ukse taha teha sellist füüsilist nagu läbi otsimist ja kontrolli, et ma arvan, et need kõik asjad toimivad, et ei ole ka päris seda olukorda, et noh, interneti või neid teenuseid ei saa üldse kinni panna. Jah, on mingid piirid, aga tegelikult saab ikka represseerida korralikult. Mulle tundub, et see taju, et internet on hästi kontrollitav, on seda intensiivse, mida lähemalt vaadata. Ehk siis üksiku kasutaja jaoks, kes on ju toimetab mingi riigi jurisdiktsiooni seest, on selge, et riigi kontroll tema tegevuse üle on suhteliselt ulatuslik. Aga samas seal on seda üsna palju sellist nagu riigi sellist suutlikust suunata keskkonda regulatsiooniga nagu suhteliselt efektiivselt lühikeses vaates. Aga pikema vaatega, kui riik selle nagu pideva reguleerimisega kaasa ei jookse, siis see keskkonna ja taristu enda olemus ja kogu see arhitektuur on ikkagi, ta on nii paindlik, et kasutajal on piisavalt leidlikus ja ressursikorral on ikkagi alati võimalus leida ka mingi alternatiiv sellele piirangule või leida lahendus. Nagu keskkond ei ole täiesti ära isoleeritud. See sõltub, eks ole, et mis su selline nagu eesmärk on? Et ma olen siin nagu linnarega nõus, et 100% kinni panna, ongi tehnoloogiliselt pole väga raske, et ikka keegi saab läbi lõpuks. Kas või satelliit telefoni kaudu, ikka saab läbi. Aga sa võib-olla ei tahagi 100, sa tahad panna 80 kinni. Et sa tahad lõigata mingi infoleviku ära, teha selle ebamugavaks, raskeks ja kontrollida oma elanikkonna käitumist ja me ju näeme ükskõik, mis riike me siin nimetame. Lõpuks lennukiga üle võetakse ka maha. No võt, see ongi, eks ju, et tavaliselt pannakse sellised asjad alati kuskil autoritaarse režiimi konteksti, eks ju, aga tegelikult ju lääne ühiskonnas toimub samasugune filtreerimine. Noh, me ei lase nagu teatud kasiinotüüpidele, eks ju, toimetada, kui nad pole registreeritud. Noh, sa võid saada, eks ju, ligipääsu, sa pead ekstra vaeva nägema. Me ei lase nagu mingisugustel lapspornograafial avalikult, eks ju, levida. Need asjad pannakse kinni, et on nagu neid vahendeid. Et me lihtsalt ei tunne võib-olla nende asjade vastu nii palju huvi, et alati on, eks ju, osutame mingisugusele autoritaarse režiimile, et vaat nad teevad seal pahasti, aga tegelikult selline nagu kontroll või filtreerimine toimib lääne ühiskonna reeglite järgi täpselt samamoodi. Et seal ei ole nagu põhimõttelist erinevust ju. Eks ta mõnes mõttes selline ressursi konkurentsi küsimus, kellel on rohkem ressursi ja sihikindlust seda keskkonda enda huvides suunata. Sellel lõpuks need hoovad on ju, kas see on siis riik, kellel on by default neid ressursse rohkem või on ka, noh, võib ka olla väga motiveeritud ettevõtja või väga motiveeritud küberkurjategija, et lõpuks see lahendus leitakse. Ja lõptulemusena ei pea olema see üldse väga tehniliselt kompleksne. Aastaid tagasi aitasin käivitada sellist asja Freedom House juures nagu internetivabaduse aruanne iga aastane, kus Eesti on üks tippriike siia maani maailma kõige vabama internetiga riike ja kui me analüüsisime umbes 7-8 aastat tagasi ka olukorda näiteks Valgevenes, siis kõige toimivamaks töövahendiks internetivabaduse piiramisel oli musta autoga ukse ette sõitev seltskond, kes võttis välja pesapallikurikad ja tuntud blogija vaesamaks peksis ja pärast seda oli vaikus. Polnud vaja mingit tehniliselt väga keerukat filtreerimist ja ressurssi, mida paigutada sellesse, et ühiskond oleks vait. Mäng kestab kuniks jagub elektrit. Ja selle saab ka lõpuks ära võtta, eks ole, ja inimeste vastu minna. Aga ikkagi ma tuleks tagasi, ma oleks algse nagu küsimuse juurde, et Linnar ütles, et me ei kujuta, ma sain õigesti sust aru, et ei ole võimalik tänases maailmas ette kujutada sellist täiesti vaba interneti. Ei ole. Kõikides maailma riikides sisuliselt on mingisugused seadusanduse regulatsiooni aspektid, olgu selleks ka siis telekommunikatsiooni side teenused, olgu selleks meediateenused, ringhääling, kaubandus, avaliku sektori teenused, mis kujul või teisel reguleerivad, piiravad või tekitavad sellise eeliskanali või eelisvõimaluse mingisuguste teenuste kasutamiseks.
ma võin tuua kas või väga lihtsa pandeemiaaegse näite, kui päris mitmes riigis valitsused kohustasid sideettevõtjaid tagama tasuta ligipääsu, ehk siis mobiili andmeside mahu hulka mitte kuuluva tasuta ligipääsu ka teatud hariduse sisule ja riiklikele teenustele, mis pandeemia ajal olid väga olulised, aga selleks, et kõik saaksid tagatud ligipääsu sellele, kuulutati need ja kohustati sideettevõtjaid tagama tasuta ligipääsu nendele teenustele. Aga ma tahtsin siit veel väga heaks minna sammu edasi ja küsida, et kui me loeme iga päev, et mis noh, ühe või teise riigi internetis toimub, on ju. Et ma ei tea, hiinlased, venelased, häkkerid käivad sisse välja, andmed tulevad, mida ei peaks siin olema, andmed lähevad, mida me tahtsime endale hoida, on ju. Noh, täielik tohuva pohu. Et on ju võimalik väga lihtsasti ette kujutada, et nüüd kui me juba oleme aru saanud, et me saame ikka kontrollida küll seda värki, et noh, teeme siis selle, paneme, keerame mindi peale, et lõpetame ära selle jama. Et kaua me nende dark side'idega võitleme ja laseme nagu naftajuhtmeid kinni panna ja kaua me laseme nagu mingitel noh, Peterburis istuvatel trollidel Eesti või USA ühiskonna nagu asju mõjutada. Et teeme siis mingid reeglid, panemegi ühte müüri ümber ja see oleks ju riiklikult lihtne lahendus. Vaat, siit nagu tookski selle riigi julguleku või üldse nagu turvalisuse aspekti mängu, et miks neid reegleid ja nõudeid kehtestatakse, on just selle pärast, et nii nagu Linnar ennem ütles ka, et kui kriitilised teenused ja ühiskond kolib netti või ütleme siis nenti vahetusel pakutavate teenuste juurde, siis see muutub automaatselt kriitiliseks taristuks. See tähendab seda, et me peame seda kuidagi kaitsma, sest ühiskonna ootus on selline. Noh, keegi ei taha, et sa ei saa pangateenust kasutada, siis see on maas või sa ei saa e-kooli sisse minna või tahad lennupiletid osta, keegi on selle jälle maha võtnud. Nüüd küsimus on selles, et milliste meetmetega me saame tegelikult selle keskkonna turvaliseks teha. Kas me peame nüüd täitsa niimoodi piiri ette tõmbama, ehitame oma mulli või me saame samameelsete riikidega midagi kokku leppida või me saame üldse globaalselt midagi kokku leppida. See küsimus on see, et milliselt tasandilt selline praktiline lahendus tuleb. Ja see, miks nagu riigid on hakanud rääkima interneti suveräänsusest või sõltumatusest või lokalisatsioonist, on ju selle tõttu, et kui sul on globaalne keskkond, mida hallatakse kuidagi ebamääraselt, sul ei ole seda vahetud kontrolli nende turvameetmete üle. Ja seda turvameetmete kontrolli tahavad riigid endale saada, et lahendada ära ühiskondliku probleemi. Ja nüüd ongi see, et kas me suudame nendes turvameetmetes kuidagi kokku leppida teiste riikidega või siis peabki iga riik ise nagu tegutsema, sest muud varianti pole. Noh, ma siin mõtlesin, et noh, et kuidas nagu siis füüsiliste piiridega on olnud, eks ju, et noh, kui Jumal kunagi maailma lõi, siis olid rahvad kõik niimoodi elasid rahulikult, neil ei olnud, eks ju, piire vahel. Ja siis on ju ajaloolised räägivad sellest, et olid sellised nagu marshland või sellised vahealad, eks, mis oli ei kellegi maa ja see tekitas pidevalt probleeme ja siis need piirid tekisid tänu sellel, et lihtsalt see pidev konflikti situatsioon ära lahendada, et okei, lepime kokku, et siin on minu vastutus, lõpeb siin, sealt läheb sinu oma edasi. Et noh, siit võib isegi vaadata, et teatud need piirid või sellise suveräänsus aspekt lahendab ka mingit probleemi, et noh, seda saab ka niimoodi nagu näha. Aga millised kontrollimehanisme sa sellise suhtselt ikkagi tänaseni avatud infrastruktuuriga interneti puhul ette kujutad? No siin on mitu varianti, eks ju, et noh, võtame näiteks paar tükki. Eesti on lahendanud ju seda olukorda läbi näiteks ID-kaardi XD, eks ju, et ei ole nagu öelnud, et piirid on kinni. Me lihtsalt loome keskkonna, kus me saame turvaliselt toimetada. Euroopa Liit on andmekaitse kontekstis näinud ette regulatsiooni, mis on siis eksterritoriaalne, GDPR, eks ju, andmekaitse määrus. Et me lihtsalt kehtestame reeglid, et kui midagi juhtub, me võtame selle nii-öelda probleemi fookusesse. Hiina on, eks ju, teinud sellise, noh, great firewall, on ju. Et neil on nagu teissuune lähenemine. Et me näemegi praegult neid erinevaid lähenemisi ja siin, noh, teoreetikud on ka välja pakkunud, et noh, põhimõtteliselt ongi kolm varianti, kus me lähtume riskianalüüsi vaatest, defineerime ära riskid, maandame ära, saame kokkulepped samameelsete riikidega või siis saame mingisuguse globaalse kokkuleppe. Et noh, tõenäoliselt tuleb lahendus nende kolme variandi sümbioosist. Aga me võime samameelsete riikidega kokkuleppe teha, aga kui Venema ei anna darkside jäkkereid välja, siis ta ei anna. Ja meil on väga vähe kasu sellest, et me oma vahel oleme kokkuleppinud milleski. Nojah, et ütleme siis sellest nagu tavakasutus olevat interneti, kuhu kõik ligipääsed, võibolla seda nii hästi reguleerida veel ei saa, eks ju, aga me saame luua keskkondi, noh, kas või läbi siis ID-kaardi. Turvalisi mullikesi siis ja, selle suve internetti sisse. Näiteks, jah.
eks see dilemma on ju suuresti ka sellega seotud, et kõigil riikidel on tahtmine see kook nii hästi ära süüa kui ka alles pidada. Mm-hmm. Et ühest küljest kontrollida seda keskkonda nagu oma huvides, aga teistpidi kasutada seda ka mõju instrumendina teiste suunas. Ja noh, selle tõttu need nagu sellised piiramise või mullistamise pingutused on alati siukse natuke poole hingega tehtud olnud. Ja ma olen huviga vaadanud seda venelaste seda interneti suveräänsuse protsessi, kuidas nad on järjest enam ennast nagu tekitanud valmidust ennast globaalsest internetist ära lõigata. Et see võimalik mõju, eks ole, kui sa praegu neil on keeruline rünnata seda sama taristut, mille otsas nad ise istuvad, mille nagu toimimises sõltub nende enda heaolu ka. Sellel hetkel, kui nad saavad nii sõltumatuks nagu on Põhja-Korea, et nende nagu elutähtis taristu säilib sellele vaatamata, mis ülejäänuga saab, siis ma arvan, et läheb elu veel märksa põnevamaks, kui ta seni on olnud. Ja sa näed, et nad praegu liiguvad sinna poole? No nad on ilmselgelt nii regulatiivselt kui ka nagu taristu mõttes tekitanud endas seda valmisolekut, ennast ülejäänud internetist isoleerida, seda on õppustel läbi mängitud. Mis see nagu pikaajaline strateegiline taotlus seal taga on või kas seda üldse on, selle osas võib spekuleerida üsna mitmes kihis. Ma mõtlen, kuidas seda tavakodaniku vaatest ka nagu Venema kodaniku vaatest ette kujutada, et sa tahad YouTube'i ja Facebooki või et kas siis öeldakse ka neile, et nüüd ei saa või nad teevad nendest mingisugused lokaalsed, tõmbavad kogu YouTube'i materjali ära, panad Venemaal kuskile püsti. No eks see ongi siuke paras balansseerimine, et kui palju sa annad kätte, palju sa suudad ära piirata ilma, et kodanikud mässama hakkaksid ja kui palju sa annad kätte sellist analoogi, mida sa siis ise sisuga ära suudad täita. Ma ütleks lihtsalt vahele, ma ei taha väga pikalt rääkida, ja. Aga selle koha pealt on meil Eestis ju ka samasugune mure, et kui meil näiteks teenused sõltuvad interneti ühendusest ja samas need osad interneti turvameetmed ei ole Eesti poolt hallatavad, need on globaalselt hallatavad, siis mõjutades neid, me saame Eesti põhimõtteliselt nagu interneti ühenduse maha tõmmata, sest internet ilma nende globaalselt hallatavate turvameetmeteta aga Eestis ei tööta. Nii et see on tegelikult, see ei ole mitte ainult Venema probleem, see on lihtsalt motiivid erinevad, mm-hmm. vaid see on tegelikult iga riigi mure, et kuidas seda keskkonda hoida toimivana. No, Linnal see, et me siiamaani oleme seda suutnud hoida ja teha internetis selle, mis ta täna on ju. Et igal pool kogu aeg väga olulise sellise kaaslase, mida iganes me teeme. Kas see on siis selline pisemalt sorti ime, et me nüüd olemegi sisenemus uude normaalsusse ja ütleme, et nüüd on oht, piirame, reguleerime, tagame, aga siia on kuidagi nagu ise läinud? Ei, seda peab üleval praegusel hetkel info- ja kommunikatsioonitehnoloogia ja digimajandus ühine ponnistus. Oluliselt enam kui valitsuste ponnistus. Maakera inimesed veetsid aastal 2020 1,2 miljardit aastat internetis ühe aasta jooksul. See on rohkem, kui nad ükstas puha millises kaupluses käiksid. See on ükstas puha rohkem, kui palju nad bensiinijaamades käiksid või ükstas puha millist muud teenust kasutaksid. See on juba praegusel hetkel maailma kõige suurem majandusüksus üldse ja ta kasvab vähemalt 25% mahuga igal aastal. See omakorda tähendab seda, et sellesse valdkonda on koondunud kompetents, ärihuvid ja kui Raul tõi esile sellise samameelset hüpoteetilise koostöö ja kokkuleppe, siis jah, tehakse küll koostööd, kui tuleb aru anda, et selle koostöö taga on ka riikide tegutsevate ettevõtete ja riikide majandushuvid, kus ühel poolt tahaks tagada seda, et meie riik toimiks sõltumatuna, aga teisel poolt tahaks seda, et meie riigi digiettevõtetel oleks kõikidele maailmaturgudele alati tagatud ligipääs võimalikult väikeste piiranguteta, võimaluse korral maksustamata ja võimaluse korral niimoodi, et ükski kliendi kaebus, mis riigis X tekib, ei jõuaks kuskile meie riigi kohtusüsteemi risustama. Mm-hmm. Ehk siis seal on nagu vastandlikud huvid ühel poolt olemas. Maailma suurim majandusüksus,
mida traivib tegelikult teadus, innovatsioon, uued arendustegevused, mis paljuski on väljaspool riigi kontrolli. Ja teiselt poolt soov tagada riigi julgeolek ja kriitiliste teenuste jätkuvus. Rauli lähenemine, kus ta tõi esile sellise nii-öelda turvamullide tekked, on kõige tõenäolisem stsenaarium sellises vabas, liberaalses internetimaailmas, kus me nende turvaliste mullide vahel peame läbi navigeerima või puutuma kokku sellise risustatud küpsiseid või mis iganes muud spämmi täis maailmaga. Ja ka praegusel hetkel iga interneti kasutaja jaoks maailmas, ka kõige vabama internetiga riigis nagu Eesti, on internet erinev võrreldes sellega, mis ta on Islandil, samuti väga vabas riigis, võrreldes sellega, mis ta on Hispaanias või Ameerika Ühendriikides. Käige üks kord ära oma sülearvutiga, nagu Stockholmis, veetke seal 2 päeva kohalikus internetis ja te avastate korraga tagasi tulles, et teie geo-IP põhised reklaamid on Eestisse teile järgi kolinud ja teile pakutakse endiselt Stockholmi parimates hotellides või kaubamajades eliitpakkumisi, ehk internet juba praegusel hetkel, ka Google otsingumootor, ka Facebook, ka kõik need teenused näevad inimese kesksemad välja ja üha rohkem inimese kesksemad välja, mitte ühesugused kõikidele inimestele maailmas. Ja see on kindlasti üks olulise asju sellise suveräänse interneti tulevikus. Meie kõigi iga ühe internet hakkab olema ühe erinev ja väga võimalik, et ainult Hiina internet ongi siis selline, mis on kõigi jaoks ühesugune või Põhja-Korea internet. Jah, ma just tuli sinu juttu kuulates meelde, et ma olin ise ka praegu pikemalt välismaal ja sain mõned nädalad olla, kui Facebook teatas mulle, et nii, et nüüd me panime sinu õigused postitada sinu hallatavaid lehti. Me panime õiguse postitada sinna kinni, sest et me ei tea, kus sa oled. Ja selleks, et me saaks teada, kus sa oled, palun käivitama Facebooki app ja luba ennast positsioneerida. Ja mul ei olnud Facebooki appi telefonis, sest ma ei taha seda sinna. Ja see oli sinust ainuke variant. Ma ei saanudki postitada enne, kui ma olin Facebookil öelnud, kus ma olen. Ja selliseid, ka minu VPN-i pakkuja näiteks, ei luba mind sisse, kui ta näeb, et ma hüppan mööda maailma kuskil ringis. Et alguses alles olid Eestis juba teises kohas, et mis nüüd saab. Aga need, see küsimus on ju, et kust tuleb, et kust siis algab see nagu riiklikult tagatud tõesaareke või turvaline mull ja mis on siis seal väljaspool see osa, mis ei ole riiklik, et need ju kuidagi põrkuvad üsna kiiresti kokku. Et kui me võtame mingi erateenuse, kust on võimalik ära ajada andmebaas Eesti inimeste isikliku infoga, siis see muutub väga kiiresti ju riiklikuks probleemiks potentsiaalselt. Et mis me siis ehitame nüüd turvamulle? No vaat siin ongi see, et sellepärast riigid nagu maadlevad sellega, et kuidas luua siis sellist keskkonda, mis nende meelest on nende jaoks turvaline. Et noh, siin võib võtta eelduse, et demokraatlikes ühiskondades saab see lähenemine olla enam-vähem samasugune, teistes riikides võib-olla mitte. Ja sellepärast noh, me oleme tegelikult ju praegult ka diskussioonis sujuvalt hüpanud juba interneti suveräänsuse teemalt, teenuste, tehnoloogia, andmete suveräänsuse teemale. Et sellepärast noh, lõppkokkuvõttes peabki kõiki neid asju tervikuna vaatama, et kuidas siis nagu riigid saavad luua sellise keskkonna, kus mitte inimene ei saa lihtsalt interneti tarbida, vaid ta saab neid teenuseid tarbida niimoodi, et ta saab olla kindel, et sa seal ei teki mingisugust probleemi. Noh, võib-olla kõige ilmestavamaks näiteks on siin see, et kui me näiteks liiguksime nüüd 100% pilvepõhiste teenuste peale, mis on pakutud mingisuguses teises riigis, teise suurte ettevõtete poolt, me sisuliselt ei saa enam ise defineerida neid kontrollmehanismi ja turvamehanismi üldse. Et me anname tegelikult kogu selle asja käest ära. Interneti ühendus on seal oluline, teenuse pakku on oluline, andmete töötlus on oluline, andmete haldus ja turvalise kõik need asjad juurde. Nii et see on terve nagu kompleks probleemi, mida siis riigid püüavad lahendada sellise märksõnaga nagu strateegiline sõltumatus. Et mitte, me ei räägi enam ammu ja ainult interneti eksu suveräänsusest. Kas see on mingi asi, mida riik saab üldse kuidagi lahendada see, mida sa räägid või? See mulle kõlab see ikkagi rohkem nagu see, mida Linnar rääkis, et, no, et kõik tulevad kokku, on ärijuvid ja akadeemilised huvid ja riigijuvid ja et me peame kuidagi leidma selle. Aga ma saan aru nagu sinu vaatust, et sulle tundub, et riigid peavad milleski kokku leppima ja siis kehtestama mingisuguse korra. Ei, ma ei ütle seda, et nad peavad, nad lihtsalt teevad seda ammu juba. Et isegi kui me vaatame Euroopa Liitu, siis see
strateegilise autonoomia või noh, kas või selle sama digitaalse autonoomia jutt oli ju aastaid just kui nagu tabu teema, keegi ei rääkinud sellest, et elasime ju sellest nagu aru saamas, et noh, et see kõik on selline ilus ja helge ja kõik probleemid lahenevad ise enesest. Nüüd me järjest enam, eks ju satume Euroopana olukorda, kus tehnoloogia ettevõtted tulevad Ameerikast, Hiinast, nad defineerivad ära tulevikku oma tehnoloogia kaudu ja selle tõttu ma ütleks niimoodi, et see ei ole see, et kas riik tahab või mitte, me peaksime midagi tegema selleks, et noh, kas Eesti pool on seda võib-olla raske öelda, aga et Euroopa Liit tervikuna oleks üldse suuteline tuleviku suunda niimoodi paika panema, et kuidas need asjad arenevad. Et see on pigem selline nagu noh, muudest huvidest, konkurents, majandushuvid, domineerimine, kõik nendest nagu huvidest tulenev vajadus. Jutuajamine on hästi selline riigi keskne muidugi, mis on aru saadav ka, sest riikidele traditsiooniliselt võimumonopol ongi kuulunud riikidele. Ja eks see keskkond ju isenesest sellele harjunud mõtteviisile on esitanud pikalt väljakutselt ja jätkab seda. Linnar tõi enne välja need teised vägagi samavõrra võimekad toimijad, kellel on vägagi omad huvid internetis selle keskkonna kujundamisel ka, on ju globaalne tehnoloogiatööstused, sotsiaalmeedia platformid, need ju seal riikide kõrval konkureerivad samamoodi, kelle reeglid, kelle tingimustel see mäng selles ühises ruumis käib. Mis mul hästi huvitav näide oli mullu kevadel siis, kui need COVID tracing selle COVID-i jälgimise rakendused tulid päevakorda ja siis käis riikide ja andmekaitsjate seas innustunud arutelu sel teemal, et kas nad peaksid saama, need rakendused peaksid saama ligipääsu inimese nagu asukoha infole ja olema, need andmed peaksid olema isikuga seostatud või mitte. Kui riikidel oli see vaidlus poole peal, siis võtsid Google ja Apple ennast kokku, leppisid, et tingimused on sellised, tegid apid selle järgi ja riikidel tegelikult oli valik oli neil ette, mida nad teha said. Mõni üritus midagi vaielda, et me teeme ikka ise, aga siis selgus, et see ise ei hakka tööle, sest Apple ja Google ei luba ja mitte midagi muud üle ei jäänud. Nii, et noh, selles mõttes oli faktiliselt tegelikult ju tehnoloogiatööstus kehtestas ennast oma reeglid, kehtestaski ennast reeglite määrajana. Okay. Ja riikidel on üsna keeruline seda dünaamikat alla neelata, kuigi noh, lääs on tegelikult seda, lääneriigid on seda nagu multi-stakeholder või seda nii ettevõtluse kui ka sotsiaal või selle kodanikuühiskonna tegutsejate kaasamisega tublisti paremal järjel olnud muidugi, kui on need meile traditsiooniliselt oponeerivad riigid. Ja moes on otsida ju lihtsaid lahendusi, eks? Ja üks väga lihtne lahendus oleks ikkagi Raul juba mainis ID-kaarti, eks? Et noh, et võime ju teha siis niimoodi, et Eestis, eks ole, et kui sa ID-kaardiga sisse ei logi, siis sina midagi kasutada ei saa, punkt, kõik. Teli ja Elisa sind edasi ei lase, ongi suhteliselt turvaline. Siin ongi see, mida eks ju Kadri toob esile, et noh, et kui Google ja Facebook ja teised kaasa ei tule, siis me võime seda oma mulli ehitada, eks ju, aga neid põhiteenuseid tarbitakse mujal. Et noh, see ongi see, et kuidas nagu, noh, ma ei taha öelda niimoodi mõjutada, aga suunata nende globaalse teenuse pakkujate teenust niimoodi, et see oleks nagu meil ka ühiskondlikult alla neelatav. Et iga asi, noh, meil ei ole sellest nagu väärtuspõhist konflikti, kuna need teenuse pakkujad tulevad, eks ju, lääne riikidest või noh, demokraatlikest riikidest, aga kui tuleb näiteks mingi Hiina tehnoloogia lahendus, mis surub lihtsalt teatud teistsuguseid lähenemisi peale, noh, siis meil on kohe tunnetame seda probleemi palju teravamalt. No meil on TikTok, ei tunneta vist või kas sina tunnetad mingit probleemi? Noh, kui nad koguvad andmeid, eks ju teevad sellega pärast midagi, noh, siis on, ma näen seda, et see probleem ei tule tavakasutajale kohe välja. See on lihtsalt nagu riiklikus mõttes me näeme, et see viib üks sambit teiseni. Või siis kas või nagu selle tehnoloogia dominantsi teema, et kui sul on varsti osta läpakat arvutit või näiteks kas või sidevärgu seadet ainult ühest ettevõttest, noh, siis on kohe probleem. See on see strateegilise sõltuvuse probleem, kui nüüd panna selle teema eks ju konteksti. Et sa ehitad, me ise tehnoloogiat ei tooda, me ise nagu neid süsteeme kõike ei ehita ja samas me kasvatame enda sõltuvust nendest asjadest, mis kuskil mujal toodetakse. Ehk me peame mängima nende teiste mängureeglite järgi. Kui need mängureeglid tulevad meiega samast väärtusruumist, on üks olukord, kui mitte, on kohe probleem. No ma hakkasin praegu mõtlema, et miljonite Eesti laste lemmikarvuti mäng Fortnite on ka poole ulatuses Hiina, on ju rääkimata Soome mängutööstusest, kus on nagu kõvasti Hiina raha sees. Et ma miski pärast arvan, et meie andmed on juba on seal.
et me enam ei saa eriti nagu nii, me ei saa midagi väga teha selle vastu. No vaat, see ongi, et tegelikult saab ju midagi teha, et see võib-olla seda arusaamist on tekkinudki siin viimastel aastatel, et midagi tuleb selles suhtes teha, sest muidu me anname selle tehnoloogilise sõltuvuse nii käest ära, et pärast tehnoloogia tootjad, kes ei ole meiega samas väärtusruumis, hakkavad dikteerima meile mängureegleid. Ja seda me ka ei taha. Et noh, see on probleem. See on lihtsalt nii suur probleem, et siin nagu sellest kiiret lahendust pole. Nii nagu sulle tundub, Raul istub suure, no tõesti ju suure probleemi. Ükskõik, kus sa vaatad, no, lõppude lõpuks me võime minna, tõmba oma telefon taskust välja, no vaata, kas seal Made in China on kuskil peal. Muidugi on. Jah, midagi on sellist selles protsessis just eelkõige sellise strateegilise sõltumatuse protsessis, mis on riikliku julgeoleku ja püsivuse koha pealt oluline. Ja seal on ka enam vähem see piir, kuhu me suudame ja ulatame praegu sel hetkel. Vahet ei ole, kas meie andmed on TikToki kaudu või Facebooki kaudu kellegi kasutuses. Tõsi asi on see, et nad ei ole meie konstaabli, lähima konstaabli kaudu menetletavad. See on väga keeruline protsess, sõltumata sellest, kas see teenusepakku on Iisraeli ettevõtte või Hispaania ettevõtte või Ameerika ettevõtte või Hiina või India ettevõtte. Nad ei ole Eesti ettevõtted. Ja kui mul on probleem, siis kuhu ma pöördun? See on üks olulisemaid teemasid, mida riigid teavad, et nad ei suuda lahendada, nad ei ole võimed seda lahendama. Ma arvan, et see teine oluline aspekt on see, et riigid küll tegelevad, aga nad tegelevad A, liiga vähe ja B, neil puudub ka tegelikult selline nagu kõige olulisemate komponentidega töö. Maailmas umbes 5 miljardit inimest on kasutamas mingisuguse kanali kaudu interneti. Nendest umbes 100 miljonil on turvaline digitaalne identiteet. Nende hulgas siis noh, 1 miljon pluss Eestis välja antud ID-kaarti, pluss meie need e-residendid, kes isegi saavad oluliselt turvalisemalt kui nende enda riikide teenused, paljud teenused kasutada. Ja kui ma kuulasin nädal tagasi Euroopa Komisjoni presidendi diginõuniku ettekannet ambitsioonikas soovist lähima paari aasta jooksul käivitada üle euroopaline digiidentiteet, mis oleks kohustuslik. See on väga ambitsioonikas. Kohustuslik ka kõigile erasektori teenuse pakkujatele, kaasa arvatud siis Google ja Facebook ja sama TikTokikene või mis iganes muu, siis ma mõtlesin, et kus maailmas nad elavad? Millises paralleeluniversumis elab ette kujutus sellest, et A, Euroopa suudab jõustada, rääkimata sellest, et ta suudab kokku leppida, vaid et ta suudab ka jõustada ühtse üle Euroopa Liidu, nende soovisega nüüd üle Euroopa majandusühenduse kehtivat turvalist digiidentiteeti ja teiseks teha seda viisil, kus see on kohustuslik turva- ja autentimismeede ka kõigile erateenuse pakkujatele. See oli selline peegeldus, kus ma mõtlesin tõesti, et seda teekaarti sellise turvalisema, parema, suveräänsema, strateegiliselt kaitstud internetini on meil tükk maad käia ka intellektuaalses mõttekäigus, mitte ainult selle teostamises. Analoogiline soov on meil olnud tegelikult asi, millega ka Eesti on toetavalt kaasa noogutamas, mõiste nimega digitaalne autonoomia, mille üks aluspunkte oli see, et me keelame, kui me ise, minu jaoks tundus see natuke selline, ja tõdemus, mida ka Raul esile tõi, on see, et maailma juhtivad tehnoloogia arendused liiguvad praegu sel hetkel Hiina ja Põhja-Ameerika poolt. Meie nagu selles hakkama ei saa. See tõdemus oli nagu selle digitaal autonoomi üles natuke selline, et kui meie hakkama ei saa ise selles innovatsioonivõistluses, siis me teistel ka ei lase. Ja paneme vähemalt kinni siis. Aga vaata, seal tekibki see, eks ju, et mis sul nagu üle jääb. Et küsimus on ju, et kes suunab, eks ju, maailma tulevikku selles kontekstis. Ja kui Euroopa Liit midagi ei tee, ma olen nõus, et see nagu plaan tundub hästi, noh, pehmelt öeldes ambitsioonikas. Aga
kui Euroopa midagi ei tee, siis tekib olukord, kus me oleme nagu perekonnas lapsed, kellest ei sõltu tegelikult väga midagi. Noh, nad võivad oma arvamust avaldada, aga alati on seal kaks lapsevanemat, kes siis ütlevad, kus mäng tegelikult käib. Ja meil on natuke sama situatsioon, et me nagu Euroopas, eks ju, räägime nagu lapsed, et meile see ja teine asi ei meeldi, aga siis tulevad need tehnoloogia hiiud või need teised riigid kokku ja tegelikult ütlevad, kuidas mäng käib. Ja noh, ilmselgelt, eks ju, Euroopa ei taha sellise olukorraga leppida ja samas, noh, kuna seda investeeringud ja suunda innovatsiooni ei ole Euroopas nii palju tekkinud, siis noh, ollaksegi sellises lollis olukorras, et noh, mis me siis teeme? Jaa, mulle tundub, et eurooplased on muidugi oma sellest tugevusest aru saanud, et selline nagu üle terve blokki noh, mingite standardite ja reeglite kehtestamine on kindlasti Euroopa konkurentsieelis võrreldes USA-ga näiteks. Aga see on uus protektsionism praegu. Nimetame seda konkurentsieeliseks. GDPR-iga ma olen Euroopa Liit sai palju tuult tiibadesse või jõudu juurde, et aru saama, et noh, et vaata, kus üle öö läksid ka mingid Ameerika teenused põhimõtteliselt aksepteerisid ka siseriiklikuks kasutuseks GDPR-i tingimusi, eks ole. Sest noh, neil oli vaja see kord ümber teha, okei, teeme siis niimoodi. Et see kindlasti mõjus Euroopale hästi, aga noh, minu identiteet on üks mu lemmik teemasid. Ma arvan, et üks tugev digitaalne identiteet on väga ohtlik asi. Ma väga loodan, et sellist ma ei näe seda. Aga kui ma võin seda teemat veel korra laiendada, siis kui nüüd järele mõtlema hakata, siis ega ka USA ja Hiina tehnoloogiline nagu edasijõudmus ei ole ju lihtsalt issand armust tulnud. Seal on samamoodi nii ühe kui teise poolt on seda ka riikliku strateegia ja riikliku rahastuse toel eelis arendatud. Ja noh, Euroopana lihtsalt möönda, et jah, nad on saanud selle nagu esimese liikuja eelise ja me peame nüüd aegade lõpuni selle olukorraga elama, ei ole ei riigimehelik ega kestlik mingil moel. Nii et lihtsalt Euroopa jaoks on see äratus natuke hiljem tulnud, hea, et ta tuli nüüd, aga ega sellesse raha panustamisest ei pääse meie samamoodi. See minu jaoks on üks kihtimaid kogemusi, selle teemalisi kogemusi, see kui ma käisin Pariisis tehnoloogia muuseumis. Sellest oli aastaid möödas, äkki see on tehtud uueks ja seal oli väga kift. Seal olid need igasugused pendlid ja kõik ütleme keskajast kuni siis läbi 20. sajandi kõik mingid leiutised, eks ole, ja veel 80-ndatel olid veel mingid teleksid või teletaibi või mingid sellised asjad. Ja siis küll 80-ndate lõpuga Pariisi tehnoloogia muuseum lõppes. Nagu kõik, mitte ühtegi asja enam ei olnud, sest neil ei olnud midagi näidata. Kõik need asjad, mis on nagu, noh, tehnoloogia maailma defineerinud viimased 30 aastat, need ei olnud seal. Neil ei olnud mitte midagi välja panna. Aga no, ma tahtsin puudutada veel siin lõpuks ühte teemat, mis on, ma ei tea, kuidas seda nimetada, nagu poolriiklik küberkuritegevus. See läheb kindlasti nii noh, kõigi teie nagu teemadega kokku, eks, et me näeme neid selliseid häkkimiskampaaniaid ju praegu, kus noh, võibolla on riigi otsene heakskiit või riigi valitsuse, võibolla ei ole, võibolla nad passiivselt vaatavad pealt ja mõtlevad, et oh, väga hea on ja keegi ei tea ja alati eitatakse ja nagu tohutu jama on ja ma nüüd selle kolonialiga mõtlesin, et aga Et huvitav, et kaua nagu lastakse sellel pullil nagu niimoodi kesta või et mida saaks ette võtta, kui sul ikkagi noh, võetakse elutähtis teenus maha ja sa näed, et see riik, kus need häkkerid tulevad tegelikult võibolla on ise seal taga, aga võibolla ta lihtsalt ei viitsi liigutada, siis kas me jõuame millalgi nüüd mingite, ma ei tea, artikkel 4 või 5 nii nagu välja sellistes tingimustes või? Sinu teema vist rohkem. Eks see ongi, see viimane ongi see, mida sa puudutasid. Senikaua kuni sellisel tegevusele tegelikult peale, mis see on mõtted palved ja oleme sügavalt mures, ei järgne muud reaktsiooni. Senikaua see staatus kvo säilibki. Ja noh, ega ju nii NATO kui Euroopa Liit vast vähem, aga noh, NATO USA mõjutusel on väga selgelt hinnanud seda nii-öelda strateegilist ambivalentsi, et me ei joonista nagu liiga selgelt mingeid punaseid jooni maha, sest need pärsivad lõpuks ka meie enda tegevusvabadust. Et noh, seni kaua see, noh, me oleme nende valikute lõksus ja ma julgeks ikkagi väita, et lääne liberaalsetel demokraatiatel on selgetest mängureeglitest küberis rohkem kasu kui meie vastastel. Nii et noh, seni kaua jällegi, kui me üritame seda torti ära süüa ja alles hoida ühtaegu, seni kaua me jäämegi kuulema neid ükshaaval neid äratuskelli ja avaldama sügavalt imestust ja muret. Ja see, jah.
No, ma tooks kaks aspekti välja. Et üks on see, et riigid ei jäta kindlasti nagu seda asja niisama, eks ju, eriti kui me räägime näiteks Ameerika Ühendriikidest. Et see, et nad nüüd ei alusta sõda selle asja vastu, no see on lihtsalt poliitiline valik. Nad teevad seal mingisuguseid salaisi operatsioone, millest me võib-olla avalikult midagi ei tea. Et nad reageerivad, eks ju, sellele. No see on umbes niimoodi nagu luurejatega, et üks jääb vahele, vahetatakse vaikselt kuskil ära ja noh, nii-öelda asi on maas, et keegi ei hakka eskaleerima seda. Teine asja on see, mis minu jaoks oli päris huvitav vaadata, et kui mitte nüüd koloonialiga, aga SolarWindsiga oli, läks Ameerika küberagentuuri juht siis senatisse kriitilise taristukomisjoni aru andma ja ta ütles seal täiesti avalikult ja otse välja, et Ameerika Ühendriikidel puudub võimekus selliste ohtudega neid ennetada ja nendega efektiivselt toime tulla. Ja siis nad küsisid senatit raha ja said 650 miljonit ja nüüd nad arendavad mingit süsteemi. See on päris palju raha. Jah, Eesti mõttes eriti, eks ju. Et noh, see ongi see, et meil nagu võib-olla ühest küljest me arvame, et kuskil, eks ju, noh, eriti Ameerika Ühendriikidel või suurtel korporatsioonidel on hästi palju nagu võimekus selliste asjadega toime tulla ja siis me näeme case by case, eks ju, et ei ole. Et jällegi on mingid elementaarsed võimekused puudu ja nad alles loovad neid süsteeme ja meetmeid ja tehnoloogiat, eks ju, et nende ohtudega toime tulla. Ja netipätid samal ajal saavad siin kõvasti, eks ju, lunaraha, arendavad oma võimekus edasi, nii-öelda arendavad oma seda halba teenust ja muutuvad järjest võimsamaks. Et ongi siuke, noh, hästi nõme olukord, kui niimoodi öelda. 2020 kolis kogu maailm interneti, mis tähendas seda, et igasugune hüpoteetine väärtus ründe kohta sai tuhandetes kordades võimendust juurde. Su võimekus midagi paha teha ühe liigutusega oli oluliselt mastaapse kui kunagi varem. Ja 2020 oli minu arvates ka see aasta, kui valitsused üha rohkem said aru, kuivõrd vähe suutelised nad on internetis ise midagi tegema ja rääkides kõrvale nagu Ameerika Ühendriigid või Hiina, kes ka ei saa kõigi asjadega hakkama ja õpivad aru saama sellest, millised on need järgmised ohud või kuidas üldse luua võimekust nende tulevaste ohtudega tegelemiseks. Siis mina nägin seda, et valdav enamus maailma riike selleks, et aastal 2020 ellu jääda, loobusid teatud printsiipidest ja põhimõtetest. Ehk nad loobusid teatud suveräänsuspüüetest. Kui varem oli printsiip, et me ei kasuta pilve teenuseid, siis ainukene viis, kuidas homme koosolekut teha, oli see, et me leppisime kokku kuskil riigis enn, et kõigil valitsuskabineti liikmetes üle arvutitesse paigaldatakse Zoom ja ühtlasi ka julgeolekukomitee arvutitesse ja kõik hakkavad seal toimetama. Või nüüd kõik olime Teamsi või kõik olime kuskil Google Meeti ja kõik loobusid teatud oma senistest printsiipidest ja senistest strateegilistest valikutest. See, mis tuleb nüüd 2021 järel, on see, et aasta 2020 jooksul väga palju teenuseid kolis interneti, mida varem öeldi, ei tohi, ei ole võimalik, nii ei tehta, selline asi pole üldse mõeldav, see ei ole tehniliselt teostatav ja need kolisid interneti. Ja inimesed kasutasid neid ja ametnikud kasutasid neid, ettevõtjad kasutasid neid. Kuid samas menetati see juures senised strateegilised printsiibid, valikud. Ehk mis juhtub praegu hetkel 2021 plus on see, et valdav enamus maailma riike hakkavad taas avama printsiipide ja strateegia peatükke oma digiagendas. Ja me näeme, et aasta 2025 on sellist hübriidvorme, kus kohas ollakse mõningates aspektides loobutud oma senistest printsiipidest. Aga mõningates aspektides veel rohkem püütudki saavutada mingisugunegi kontrolli pojakene või tütrekene oma väikeste interneti mullide üle. Et see on see tuleviku pilt. Mina näen tuleviku interneti oluliselt rohkem fragmenteeruna. Näen sellisena, kus tegelikult põrkuvad kokku riiklikud majanduspoliitilised huvid üle interneti erinevate valdkondade ja ei ole reaalselt jõustunud ei digitaalne autonoomia ega suveräänsus. Väga võimalik, et senisest oluliselt rohkem pannakse ressurssi ja tähelepanu just kriitilise infrastruktuuri ja kriitiliste teenuste tagamisele, aga
jumalukene, Google alles ju loodi. No, miks me arvame, et praegu ei ole loodud juba järgmine ettevõtte, kes 10 aasta pärast on maailma 50 kõige väärtuslikuma ettevõtte seas. Ja see on tegelikult sellise avatud tehnoloogilise innovatsiooni tõdemus ja päriselu, et see, mida praegu luuakse, ongi järgmise 10 aasta pärast see, mis on see uus reaalsus ja uued teenused ja ka uus tehnoloogiline raamistik meie ümber. See uueneb niivõrd kiiresti, et valitsused ei jõua sellega sammu pidata parimal juhul reageerida, aga mitte seda raamistiku kujundada, vaid alt reageerida. Tahab kõigi kommenteerida, meil on lõpuminutid. Ja, ma võin lihtsalt öelda, ma olen Linnariga selles mõttes nõus, et täpselt seda me näemegi, et see strateegilise autonoomia temaatika on tulnud nüüd järjest igal pool riikides, eks ju päevakorda ja saadakse aru, et noh, mingisugust nagu kontrolli on just kui vaja. See näide, eks ju, kuidas nagu COVID ajal roniti, eks ju teatud neti, ütleme siis nagu applikatsioone kasutama, andes järgi, eks ju printsiipidest, sellega tegelikult ei olda rahul. Seda saadi aru, eks ju, et muud varianti pole, aga nüüd siis see tõstatas ka selle teema väga selgelt riikide nagu tippjuhtkondade teadusesse, et niimoodi ei saa nagu pikalt edasi minna. Et sellega me, noh, me võime nagu selle sõltumatuse või iseseisvuse või suveräänsuse printsiib üldse ära unustada. Et siis meil on selline globaalne küla ja keegi teine kuskil, eks ju, kehtestab reegleid. Et sellega ei olda rahul, aga nende lahenduste leidmine, kõikide nende põhjuste tõttu, eks ju, et tehnoloogiat teeb keegi teine, trende suunab keegi teine, need on need suured nagu väljakutsed, millega on väga keeruline toime tulla. Ja kui võibolla ma arvan, et minu ennustus on see, et Euroopa Liit tõenäoliselt suudab seda asja enda jaoks kuidagi paremini paika panna, aga maailmas on palju väikseid riike, kes ei ole selliste suurte ühenduste liikmed ja need lihtsalt võtavad, annavad oma printsiipidest järgi, lähevad rahulikult suurte teenuste pakkujate teenuste peale üle ja siis nad ongi tegelikult selle digitaalses ruumis neil mingisugust oma reeglid või oma siukest nagu kontrolli asjade üle ei ole. Ja teist küll see, mida sa kirjeldad, kõlab nagu turumajandus. Et sul on teenuse pakkujad ja sa ostad teenust ja kui ei sobi, siis lähed ostad järgmiselt. Jaa, aga vaata, siin ongi see, et tekib see moment, kus need teenuse pakkujad ei pruugi pakkuda sulle sellist teenust, mida sa tegelikult tahad või millest sinu, mille kaudu sa saad oma turvalisuse vajaduse riigis ära lahendada. Olgu. Meie, kas sa tahtsid lisada veel midagi? Jaa, mul on raske mitte nõustuda eelkõnelejatega. Minu enda ennustus on see, et kogu selle keskkonna kompleksus kasvab ja paratamatult see jääbki selliseks reaktiivseks võimuvõitluseks, kus mõnel tükil, mõnel riigil või mõnel riikide ühendusel õnnestub mõnda aega edumaad saada ja siis tulevad pilti uued mängijad, nii et seda ei ole ühtegi nagu toimijat riikidega ega ettevõtete seast, kes selle keerukuse suudaksid ära hallata. Mis on lõpuks kogu selle asja õnnistus? See on hea vahkus lõpetamist. Mul on täna olnud 3 arutelu vedada. Iga ühes on olnud selline keskne lahendamatu küsimus ja ma olen üritanud igas arutelust tund aega nagu lükata seda sinna poole, et noh, kas saab nüüd siis teeks mingi seaduse või mingi värgi, et kas saab ära lahendada selle jama ja selgub lõpuks, et ei saa. et võibolla läheb asi paremaks, aga võibolla ei lähe ka, aga kõik on keeruline. Ja sellega muide ongi hea lõpetada meie tänane internetipäev. Kõik on keeruline ja tegelikult see tähendab, et kõik on huvitav. Ja loodame, et kohtume uuesti aasta aja pärast. Aitäh!